Malawian cameras. Tukudutsa bano ndipanselema nyemba ndimpeneko ati osaoba osa ai sai mutuma ai osaoba ai mudzina la Yesu Kristo mudzina la Yesu Kristo Simon osakhala ndiphuma tie yeah it's okay tie mudzina la Yesu Kristo no titi usathawe yanyemba chilolo usachitawe Diego tipapenza slow down kunoko kuli bwino slow down Yai video maiona ija ndi video ya nyamata nyemba amene ndithu anali nawo pa mdipiti yopita kumachinga kukapanga msonkhano wa ndale. Iwo andithu pa WhatsApp status pawo ayika ndithu status imene ikuti lero tamenyedwa kopya pa mselema kumachinga, rushing to the nearest hospital. Thank you, Jesus Christ. We are alive. Iyai iwo andithu mutha kuona kuti mu video muja Simon anali ndithu ndi phuma kwambiri kuthawa malingana ndi chiopsezo chimene anali nacho, and yeah, that's it. Ndale za Malawi zovuta kwambiri. Anyway, nkhani yathu yotsatira nkhani yokhuzana ndi onjezani kenani kukamba za picture imene ikuyenda ija kuti koma anthu awa pamene dziko lafika apa koma ali busy kunamiza Malawi kuti awabere. I just finished watching Hot Current. Apparently chithunzi chimayenda chicha ndi chinali pa front page ya Nation dzana kunena kuti aboma la United Arab Emirates anabwera kuzamaliza zokambirana za government to government G2G ati nzabodza. Anthu aja anangowatola makwalalamu ndi madobadoba koma umbava wafika pena pake. Anyway, tikudziwa kale kuti pano pati kudikira government to government mafuta deal ya mafuta tudikira deal imene yoyo kuti boma limene ndithu lizigula mafuta kuchoka ku boma lina osagwisa ntchito bungwe la Nokma. Ndiye nkhani ja kuti ndithu anthu akanango atola ngati mene anawatolera achalichaja akulu atsogolera amipingo aja. Ndiye imene iso yaphulikaso ndithu zimene zilipo kumene kukho. Ndiye manso pa Hot Current anayinga lulaso kangati ndiye zovutatu sogolo kumwina zikozo zatuka. Pali nkhani yathu yomaliza ni nkhani ya mafuta. Tinene pano kuti mafuta akupezeka. Akupezeka. Petrol ndi diesel akupezeka. Pamaza khala pena pake kamphekesera anthu amazapezeka kuti uona ti magamu tufuna liambe makiu kena katasiya. Whatever you're doing tini mafuta ndi diesel. However, people are still paying attention to my trends amina kuchitika. Tidanena kuti tufuna tisiye kugula kwa madobadoba. Chifukwa choti madobadoba mafuta awo ndo dola nde boma la Malawi lizigula ku maboma amene ali ndi mafuta ma gulf countries acha. Government to government. Kumalawi kunoko malingana ndi chikalata chimene adalemba unduna woona za mafuta migodi mafuta ni mphamvu. Adanena kuti Nokma ndio maisankha kukhala government agent kuti Nokmayo ndio mwezi kambirana ndi manokuma anzawo. If you want to understand it better. Amaibwe now because Nokma ndi company ya boma. Kuti zikambirana umene kwako ndikupanga. Koma no katikati mu ndi muli chipwirikiti cha zinthu zimene zikuchitika. Because pali government to government in the United Arab Emirates UAE, then government to government in Kenya. Now, kuti zinthu zimwina ziyende bwino malingana ndi kuona kwa president adaganiza kuti pakhale ma committee. Ndi pali ma committee atatu. Pali coordinating committee kumene kuli nduna ndi ma officials ena kumene kwa I think even SPC ali kumene ko. Then kuli technical committee kumene kuli ma company achinamera awo Nokuma chanchana ali kumene ko. Then kuli advisory committee more less like private kumene kuli achina
achea zakawalala kula china Ben Wandawanda achina Helen Buluma ndazi zawo ali kwa advisory committee ngati makomiti atatu amene akhaiba modzi nkuthandiza kuti kodi za mafuta zitipanga bwanji imene yatsitsa zaye kuti njovu ichoke mnyanga ndiyo kuti mu December a president anapita ku United Arab Emirates chimozi mwa chinthu chimene amata ukapanga kumeneko uzi ukakambirana nkhani ya government to government fuel deals. Whether that happened or not, we can't independently verify. Yes, we can't independently verify. What we got as a report was a president anaduza kuti kubwera anthu ena amene azamalizise kupanga technical issues kuti mgwirizano umene utani upangike. Vote onoli li banthu amene wawa chifukwa choti meeting yoyambayo idali kale ndi zinthu zina zimene anthu amati kuti anthu andati amene amakumana nawo kumene kokwe kutatauza kuti second meeting iyo ngati anthu amene amakumana nawo sadalidi anthu amene atakumane nawo ndoti padali munthu wina amene amaponza katimu kena kake nkumapinda president ngati akumana ndi anthu amene akuganiza akumana nawo asala amenewo ndikunabwera anthu amene wawa azithuzi tinawo maina tinawo director of work. Are these government officials from United Arab Emirates or these are private traders? These are private people that are coming here ngati ma private kukusangula pamenepo pamene bali nkhani ngati pali anthu ena amene akumapanga create anthu nkumana kuti anthu awa ndamene tukambira nawo ziko to ziko yet anthu amene si amene wo. What are we doing? And for me, is the president aware that anthu amene asankha muchibwe because anthu amene apanga zizi akuchokera makomiti atatu awo ndamene akuchita create these people for their own personal interest. What are we doing here? Ochunga. By the way, lelo tinali modzi kumaliro and anthu mukakhala kumaliro anthu amakamba zinthu zambiri makazi bambo tikakhala kuseliko timakamba nkhani za ndale za mpira ndi zina zoterozo amuna ndazimayi amene amakhala nyumba munkumalira kumazi bambo amakamba zinthu zambiri sikuti timakhala sole timakhala sosole koma mwina makhala somwayi onena kuti tikukambirako mwina zinthu zakukhosi zokhuza ndi moyo wathu wa dziko lino ndiye munthu wina wankulu ndithu amandifotokozera kuti do you know kunena kuti mafuta panopo mmene zilili zikuoneka ngati zayenda koma if we are not careful tikubwereraso komwe kuja sindipereka information mana ndipasa directly chifukwa tikuchita cause public panic, so I would rather not. Koma it was not a good one. Now for me kamugrizana nani kasimugrizana nani koma I think kukonza makomiti atatu okuti aphike nsima imodzi kwa ine ndivuto chifukwa komiti nali yonse ikuzionesa ngati kuti ifuna ioneke dolo even zo organizera kuti akubazo titazika pambali koma the mere fact kuti there is a technical committee ya wandalewa yina akuziona kuti ifendo odziwa ophunzira the technocrats ena akuziona kuti iwo nde independent more trustworthy at the end of the day no semfuna mpangeshe mchimodzi ine ndikuona ngati kuti the fact that amanena kuti too many cooks ama unongaso zopika ya mchingereza matero so for me I think we cannot afford to have this anthu achuluka kumasa anthu akuja allowance so utangokhala makomiti ama aja allowance number 1 number 2 zinthuzi vuto lake tisamanene mobisa zimalowa kuti ndipindulapo chani chifukwa sinakakhala kuti is purely about kuthandiza dziko langa and I believe my solution yawabweza tachitika kale the reason why anthu amafuna kuti azere mwa iwo kumbukirani anthu amene amapereka mafuta aja nawonso ndi anthu a business akunja iwo aja they are not ndi anthu oti ndi amakobiri ochuluka for them kunena kuti $100,000 is nothing for them ndi amapanga dango nangasa kulimbira na business ndi amanena tikupasani chakuti tipasani ife business kuseli kuti pasana chakuti nchifukwa chake kumbuyo kuti nakamba nako kuno kumalawi timalolera kugula mafuta odula which is what we are doing by the way madilo amene tikunena kuti government to government akuoneka kuti they are more expensive than kumene magula why then what are we doing? What's the point? Why are we changing? Chifukwa chimene timafuna zinthu zodula nchifukwa chonena kuti amakhala kuti achita factor in
china chake cholowa mthumba. Yes. Mwa iwowo ndinuyo. Ndichifake zinthu zimakwera tikudziwa. Yes. Tinakakhala kunena kuti all we care about is Malawi. Tinakhala chimene tikuganizira ndifuna kuthandiza dziko lathu. Mitengo ya mafuta imene tikugula sitinakalola. Palibe munthu amene angakonde dziko lake. Amene angamanena takula nchodulatu. Takula nchodula. There's no way. You people tikuchita an advice. Ngati mukuonera program we. Can you love your country for once? Chonde. Mimba zanuzo. Matumba anuwo. Muza sandrama mpaka liti. And at the expense of poor people. Mafuna kuti anthu azima makiu. Inuyo ku bank account kwanu ndikumamaliza nyumba zanu za 3-4 stories. Mamva bwanji. Tamachitani ndithu chisoni, muzichita manyazi, komanso muzikhala ndi umunthu, kumazibweza nkumanena kuti ayi, tipange zokomera Malawi. Because all this complication is simply because there's personal interest before in front of national interest. A president momwe amanena kuti can we change kuchoka kumadobadoba tipite ku government. The thinking is kuti tikhoza kupulumutsa ndalama. Tikamagula boma tu boma tikhoza kupanga negotiate good deals azitipasa nthawi yaitali yokwanira tisanalipire pamene tikuthamanga kuyang'ana forex. Anthu ena atengerapo mwaya. As I'm talking to you now, there is a letter that we have seen. Ikuchita propose kuti can we be buying from March to December under interim, which is more or less like an emergency. Why are you giving it up to December? Are you saying we cannot fast track in my discussions that the government to government is going to give us value? If it's going to justify why and Pamela Kubang and Trust, you cannot go back to the president and say, Your Excellency, I think immediately we've just realized we are paying double. Now Ogamba and hold so Uber. 7 Arakauti or some committee no saba. Fine and good. Koma mwamuja mwananage akuba atambrali. Amene they'll do everything possible even to hide some information from the president. As long as they are fattening their pockets. It's fine. My only worry is kuti. Chitupsa ichichi. Chitubuka tsigulina. Nthawe yachisankho. Edu. And then the president amene was trusted you. Hai mene yoyo anthu ali makuzi akuvota mawa. That time ndipo marao. So tinali na mobeleza pano kwenda kuti anthu ena amene a president akwakhulupirira. There are people the president must not trust even an inch. Unfortunately, the amona ko changera ndakuthoma lilibe. Bana, we followed the people that came. It's only Mmoza amene akuoneka kuti and now they are private sector people. You brought them as officials. Government to government. Who is doing this? Who are they fooling? Who is doing this? There must be someone. And they think they are clever. Who not find out? Now they are awareness. I decided information here. In already I'm panicking. Whenever you don't know, in already panicking. Amenepo ndeba siriziro bakole myathu ifeyo ndifantu ifeti mafunisisa tizibera bano koma pena provocation njani guys, you provoke us. You provoke us. You think kuti niyo mukoza kumabwelisa anthu aboza mana mati ano officials na government officials maza kambirana ndi anthu kunoko and nkumaika pa list pake akumana ndi vice president akuma azika auza zinu these are private people that are coming here and guys, for what? First mango bela bana rungu yankula zabu. Wina also ndule. Timango gwira kwa mako. Koma inuyo inu mugonera inu. Akudziwa tukamba zuri zona, akudziwa. Awa? Ndiye amsukulusi. Awa na mapangombe ile ndevu zamwaye. Ziko latu timalikonda. Inuso likonda.